sydd am redeg busnes? Waw, top tips. Wel, mae'n dibynnu pa fusnes yw e. Os i ti yn dibynnu ar wefan i werthu dy gynnyrch, bydden ni'n awgrymu'n gryf bod ti'n ymchwilio mewn i'r gynulleidfa wyt ti moyn targedu. Ond os wyt ti moyn agor siop yn dre, bydden ni'n ymchwilio i fewn i weld os yw'r cynnyrch wyt ti'n gwerthu fod i angen yn y dre ti moyn sefydlu'r siop. Hefyd bod ti'n edrych i fewn i weld faint o bobl sy'n byw yn yr ardal i weld os na alw i gael siop arall yn y dre. Sut mae siopa ar-lein wedi effeithio ar eich busnes a beth yw dyfodol siopau yn gyffredinol? Ie, mae ar-lein wedi effeithio pob busnes yn wedig ers Covid, a nath effeithio'n fusnes i'r pwynt lle dwi wedi cau y siop a wedi dod i weithio o adre gan ganolbwyntio ar y wefan sydd gyda fi yn barod. Dwi'n credu fod gwefannau wedi cael effaith bositif a negatif. Mae'n dibynnu ar y bobl sydd yn gwerthu a'r bobl sydd yn berchen y siopau. Dwi'n credu fod hi'n rili bwysig bod pawb nawr y gwefan i gefnogi'r hyn sydd gyda nhw yn y siop. Yn eich barn chi, sut mae redeg busnes neu siop yn Llandeilo wedi newid dros amser? Mae hwnna'n gwestiwn mawr i rywun mor hen a fi. Pan o'n i'n groten fach yn byw yn Llandeilo, un o'r pethau oedd yn amlwg iawn fod rhan fwyaf o'r perchnogion oedd yn rhedeg y siopau yn byw uwchben y siopau, a dyw hwnna ddim yn bodoli rhagor. A mae yna ti hefyd y cwestiwn enghraifft, oedd na siop yn gwerthu tobaco yn Llandeilo pan o'n i'n groten fach. Wel, dos nawr, symon cymdeithas ni yn derbyn ysmygu, felly mae'r siop honno wedi cau. A mae wrth gwrs y trends yn newid dros y blynyddau. I ni wedi cael sawl galeri, mae dyn ni sawl siop yn gwerthu gemwaith ac yn y blaen, a mae popeth yn newid dros dro, ond un peth yn Llandeilo, beth sydd yn amlwg, yw fod hi'n dre sydd yn llewyrchu trwy'r amser, ta beth yw'r cynnyrch. Mae wedi sefyll i fod yn unigryw, a mae hwnna'n rili bwysig. Sut ydych chi'n cyfrannu at fywyd neu'r gymuned yn Llandeilo? Reit. Cyfrannu at fywyd yn Llandeilo, bydden ni'n dweud mod i yn un sydd yn cefnogi'r siopau, allai ddim yn cefnogi pob un, ond dwi'n cefnogi rhanhelaeth ohonyn nhw. Os dwi'n moyn prynu cig ac yn y blaen. Dwi hefyd yn gefnogol iawn o'r gymdeithas busnes sydd yn Llandeilo ac yn cadw mewn cysylltiad gyda'r perchnogion. A dwi hefyd yn cefnogi'r ysgolion a wahanol gyrff sydd yn moyn anreg raffl ac yn y blaen. Ond yn fwy y mod i yn mynd i'r dre yn aml ac yn gwneud yn siŵr y mod i'n nabod y bobl sydd yn byw yna. Beth ydych chi'n rhagweld bu Llandeilo fel mewn 100 blynedd? Waw, cwestiwn mawr, 100 mlynedd? Jiw. Falle mae robots bydd yn rhedeg y dre, a bod yn ceir ni'n gwibio mewn a mas o'r adeiladau. Ond yn un peth yn sicr, dwi'n gobeithio fydd y dre yn llewyrchu, fydd hi'n ffynnu. Fydd hi mor gystadleuol a mor ac yn gallu cynnig gwasanaeth gwahanol i wahanol bobl yn sicr. Ond mewn 100 mlynedd, pwy a wyr? Mae hwnna'n gwestiwn mawr, Henry.